Hai, bentar lagi mau weekend nih. Udah ada ide belum mau masak apa? Yuk ikutin aku masak pentai. Pakai bahan-bahan yang ada di kulkas. Aku pakai kani dan juga tuna kalengan. Tapi sebelum dimulai, please like video ini, share dan juga subscribe channel aku. Jadi hari ini aku mau bikin tuna kani mentai buat anak-anak aku. Tapi pakai bahan-bahan yang gampang banget ditemuin. Ini juga norinya pakai mama suka yang biasa. Pokoknya ini simple banget. Yuk kita mulai. Nah pertama-tama aku mau potong-potong memanjang dan tipis-tipis dulu si crab sticknya. Aku pakai frozen food crab stick biasa merek Kedea. Pakainya sekitar 6-7 buah. Nah habis itu aku mau bikin bumbu buat numis tuna. Pakai kecap asin 4 sendok makan, terus pakai 2 sendok makan saus tiram, pakai kaldu jamur juga sekitar setengah sendok teh, dan juga gula pasir sekitar setengah sendok teh. Lalu tambahkan sedikit aja cabai bubuk, bebas cabai bubuknya apa aja ya. Nah udah deh, habis itu tinggal diaduk-aduk aja. Terus kita mau tumis bawang bombaynya. Nah aku pakai baceman bawang bombay praktis racikan aku juga jual, nanti aku tulis linknya di bawah ya. Sekitar 1 sendok makan baceman bawang bombay. Nggak usah pakai minyak karena ini udah ada minyaknya. Ditumis aja sampai si bawang bombaynya itu harum dan transparan. Nah kalau bawangnya udah oke, tinggal masukin aja ikannya. Kebetulan aku pakai ikan kalengan yang tuna. Nah kalau kamu mau pakai ikan salmon atau tuna yang fresh pun boleh, bebas aja. Terus tambahin pakai saus yang udah kita racik tadi. Nah udah deh, tinggal diaduk-aduk aja sampai rata. Dimasak sampai kuahnya itu menyusut. Nah kalau kuahnya udah asat kayak gini guys, tinggal kita pindahin aja ke wadah, sisihkan. Lalu kita mau siapin nasi dan lain-lainnya. Nah sekarang aku mau bikin mayones buat olesan atasnya dulu. Pakai saus sambal sesuai selera aja. Lalu dipakein juga mayones, dan ini aku pakai mayones yang ada rasa cheese-nya. Habis itu tinggal diaduk-aduk aja sampai warnanya itu rata orange gitu. Pindahin ke wadah yang gampang buat ngoles ke atas nasinya nanti. Nah sekarang kita bikin nasinya. Pertama-tama kita panasin dulu minyak. Habis itu masukin crab stick yang udah kita potong-potong tadi. Nah abis itu tinggal dimasak aja si crab sticknya sampai bagian luarnya itu agak crispy, tapi nggak usah sampai kering banget ya guys. Nah kalau udah kayak gini, matiin kompornya. Abis itu masukin nasi. Aku pakai nasi biasa kayak pandan wangi biasa aja. Terus udah deh diaduk-aduk sampai si crab sticknya itu rata ke semua nasi. Dan taburin juga bon nori biar makin sedap.
Nah, di mix lagi ya guys biar bonorinya rata. Nah, kalau bonorinya udah rata, kita siapin wadahnya. Aku pakai wadah aluminium foil kotak biasa gitu. Nah, abis itu tinggal dimasukin aja semua nasinya ke dalam aluminium foilnya. Dan jangan lupa buat kayak dipadet-padetin gitu ya guys. Ditekan-tekan kayak gini maksud aku. Nah, udah deh, tinggal kamu terusin aja sampai nasi yang ada di wadahnya itu habis dan semua wadahnya ini terisi nasi. Nah, kalau udah keisi semua, jangan lupa buat dipadet-padetin ya guys. Dipadet-padetin, ditekan-tekan pakai sendok kayak gini. Nah, habis itu kita siapkan nori lembaran. Aku pakai nori lembaran biasa merek Mama Suka, dan letakkan norinya itu di atas nasi-nasinya. Nah, kalau semua nasinya udah ketutup sama nori, tinggal kita taruhin aja tuna yang udah kita buat tadi ke atas norinya. Nah, tuang ikannya yang banyak ya guys, dirata-ratain ke pinggir-pinggirnya juga biar berasa. Oh iya, tadi ikannya ini udah aku bagi dua ya guys. Ada yang pakai bubuk cabai sama yang gak pedas. Nanti yang gak pedasnya buat anak aku yang bayi umur 1,5 tahun. Jadi resep ini bisa juga buat penuh empati ya guys. Tinggal disesuaiin aja. Nah, ini ikannya udah tertata rapi semuanya. Tinggal kita lanjut ke step berikutnya. Tuang mayones sambal yang udah kita buat tadi ke atas ikannya sampai rata. Ini aku pakai kayak botol saus gitu supaya lebih gampang nuangnya dan lebih rapi. Nah, untuk banyaknya terserah guys, sesuai selera aja. Yang penting semua ikannya itu kena sama si mayonesnya. Nah, buat yang empasi, aku hanya pakai mayones, nggak pakai mayones sambal. Habis itu tinggal ditaburin aja deh hiasan sesuai selera. Kalau aku pakai bonori. Preheat dulu ovennya selama 10 menit di suhu 180 derajat. Habis itu panggang selama 30 menit di suhu 180 derajat. Tapi ini balik lagi ke oven kamu masing-masing. Jadi tinggal disesuaiin aja ya. Dan sering-sering ditengok. Yang penting dipanggang sampai warnanya orange kecoklatan kayak gini, nggak pucet kayak tadi. Nah guys, sebenarnya kalau kamu punya torch nggak perlu di oven lagi, cukup bakar aja permukaan atas mayonesnya pakai torch sampai warnanya itu cantik. Tapi kalau untuk rasa nggak akan ada bedanya yang di oven maupun yang di torch. Perbedaannya itu hanya kalau di torch itu akan lebih cantik, lebih mentai banget aja gitu. Ini nggak ada rasa amis sama sekali ya guys, menurut aku justru lebih ke rasa gurih, manis dari kani, dan juga asin dari ikan, juga ada asemnya dari mayones. Unik banget, anak-anak aku suka, yang bayi pun doyan banget. No, gimana? Bahan dan cara bikinnya gampang banget kan guys. Yuk dicoba, ini bisa jadi inspirasi buat empati juga loh. Resep selengkapnya udah aku tulis di bawah. Thanks for watching, jangan lupa subscribe.